gentlemen, we have no right in the port of Calais where the local time is a quarter past 4. On behalf of the captain's officers and the crew of the Spirit of France, we would like to thank you for traveling with bateaux ferries, and we wish you a safe onward journey. To comply with customs regulations, all gaming machines are about to be switched off. Please collect any winnings you may have and refrain from inserting any further money into these machines as refund cannot be given. Mesdames et messieurs, nous sommes maintenant arrivés dans le port de Calais où l'heure locale est de 16h15 de la part du commandant des officiers et de l'équipage du Spirit of France. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec nos ferries et nous vous souhaitons une excellente continuation lors de votre voyage. Afin de respecter la réglementation en matière douanière, les machines à sous vont être éteintes dans quelques instants. Merci de ne plus insérer l'argent et de récupérer vos gains car aucun remboursement ne sera effectué. Ladies and gentlemen, would all vehicle drivers and their passengers please now rejoin their vehicles. You are reminded that smoking on the vehicle decks is strictly forbidden and that engines should not be started until you are called forward for disembarkation. Passengers who are not travelling in vehicles should assemble on deck 8 by the information office and wait for further instructions. Mesdames et messieurs, les conducteurs et leurs passagers sont priés de rejoindre immédiatement leur véhicule. Nous vous rappelons qu'il est formellement interdit de fumer sur le pont véhicule et de bien vouloir remettre votre moteur en marche à la toute dernière minute, dès le signal du personnel de bord. Les passagers piétons sont priés de se rassembler sur le pont 8 en face